Sarah, quand elle ferme les yeux, c'est pour y vivre 1001 vies. Parfois même en des lieux loin dans d'autres galaxies, des fragments de souvenirs lus quand elle était écolière, avant l'arrivée des barbus et de leurs méthodes datées d'hier. Mais dans sa tête, il n'y a pas de barbelé, pas de défense d'entrée. Elle peut être princesse guerrière ou capitaine de voilier, traverser les mers, voire même jouer à la poupée. Barbie en barbecue et Harry tout rôti, des fruits devenus défendus au parfum d'interdit. Les comptines disparues, taxées d'hérésie, mais Mère Michel, l'eusses-tu cru à leur folie? Un pas de plus, et c'est le pilori. Alors Sarah ferme les yeux pour y découvrir 1001 lieux de mangroves en oasis, d'astéroïdes en abysse, à un grand plouf, pour ne pas être englouti par un système perverti, charriant pensée unique au profit d'une poignée de fanatiques. Parce que Sarah est une herbe folle, de celle dont la sève bout par trop de pression. Elle rêve d'être soufflée par éole, imaginant sa prochaine destination. Alors, si la folie est un passeport et l'audace un voyage, qu'on lui laisse trouver un port qui deviendrait son attache, parce que Sarah ne veut plus fermer les yeux, Sarah veut dire, Sarah veut voir, Sarah veut faire, Sarah s'accroche, s'arrêtera pas, non, on a trop vu, Sarah ne veut plus. Sarah veut plus libre, plus loin, plus beau. Au croissant de lune, elle voudrait le soleil, quitte à s'en brûler les ailes, mais se sentir vivante, plutôt qu'emmurée par un quotidien sclérosé où l'unique pensée faire taire les rêveurs et deviendrait un exemple à quiconque n'aurait pas leur ferveur. Et le regard dirigé vers l'oued, Sarah se rappelle qu'on pouvait être heureux sans avoir à prier un quelconque Dieu.